kɔ̱kiɛn, bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac mɛ banɛ jɛ liŋ, ɛn ruac banɛ liŋ ɛ riɛk mi ci dee tuɔɔk rɛy wecä kä South Sudan. Ɛn mi banɛ liŋ ɛ gua̱a̱th mi ci rɛy nhial ci cok cikɛ rɔ̱diɛn doth piny gua̱a̱th mi jiɛn rɛy wec kä South Sudan wëë wec mi dɔ̱diɛn. Ban lɛr ɛn ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl ɛ riɛk mɛ jɛ riɛk rɛwdɛ, ci ri mëë canɛ ŋa̱c pan kä jɛ ɛn ɣöö tëëkɛ rɛy nhial mi ci yäk kä cɛ waŋ pan kä jɛ. Ɛn nɛmɛ ɛ walɛ ɛ jɛn tuɔɔk riɛk mɔ kä jɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p in gɔaa dee kɔn liŋ kä jɛ. Ɛ kɛn kɔn ɣöö rɛy ruacɛ mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th dan in pay kɛ la rɛc. Kɛn lɛr ti̱ti̱ gɔw li̱eŋdiɛn kɛ ɣöö dee nath dee wi̱diɛn da̱a̱ tëë cuŋkä, banɛ cu rɛy ruacɛ dan ban liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ku subscribe kä ku notification bell ku jɛ tuany bä. Gua̱a̱th mɛ ca lat nɛnɛ rɛy wec kä South Sudan ci rɛy nhial mi jiɛn kä Maban, rɛy nhial mi jiɛn kä Maban, Maban County. Ɛ mi wä kä Malakal, kä Upper Nile State, jiɛn kä Maban, kä cɛ wä kiɛ wëë kä Upper Nile State. Jɛn gua̱a̱th dan ɛn wä riɛk ɛmɔ wëë tuɔɔk thi̱n. Kɛ nhiam riɛk tuɔɔk ni kä jɛn Maban County. Maban County kɛ jiɛn kä Maban County kuɛl wä kä Malakal Upper Nile. Ci cio̱k rɔ̱diɛn, cikɛ rɔ̱diɛn doth. You know. Kɛn cio̱k kɛ tin ci rɔ̱diɛn doth cikɛ duɔth ni wec ɛn cual kɛ Maban. Kɛ gua̱a̱th dan ɛn jiɛc rɔɔdɛ rɛy wec kä Maban, cua lat ni wec ci cio̱k cikɛ doth. Ban thur ni kɛ banɛ kɛ nɛn kɛl kɛ kɔr kä mi ci kɔn thuk. Ca lat ni wec rɛydɛ tëëkɛ nɛy ti cuɔp kɛ 35, 34, ɛn rɛy ria̱c nhial ɛmɔni, kɛ jiɛn rɛy wec kä Maban. Rɛy nhial cɛ nyuur kɛ mal, thilɛ riɛk bi ci tuɔɔk thi̱n kɛn ri kɔn ti rɛy ria̱c thil ram ci li̱w kä kɛ, cikɛ kɛn kɛn diaal. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dan kɛn kɛ kuac kɛ jɛ ɛn Kuoth kɛ ruaadɛ. Gua̱a̱th mɛ mi guic kɔn kɛ thurɛ mɛ nhiam. Nɛmɛ jɛn thurɛ mɛ nhiam, gua̱a̱th dan ɛn mɛn jiɛk cio̱k kɛ thi̱n. Kɛn cia nɛn la cio̱k cikɛ rɔ̱diɛn doth ni kɛ jiɛɛndɛ piny. Gua̱a̱th dan jiɛc rɔɔdɛ. Kuay lɛ kui̱c mi Maban, la tiaarɛ mi, tiaarɛ mi jiɛk kiɛ tiaarɛ mi gɔaa, ɛn duɔ̱ɔ̱p dan dee cio̱k rɛy nhial dee kɛ rɔ̱diɛn wä doth kɛ jɛ ni piny. Kɛ ɣöö cikɛ pɛn ŋin cio̱k kɛn diaal, kɛn cio̱k rɔ nɛn nyin kɛ tɔ̱n. Gua̱a̱th mɔ cuɛ ja̱l, cikɛ mi nɛn in mɔ kä thur gua̱a̱th mɛ jälɛ nhial kä ruaadɛ. Ni ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi no̱o̱ŋ kɔn ɛ thiäkä, dee kɔn nɛn ɛ ɣöö nɛnɛ, rɛy nhial tëëkɛ ci ben cio̱k kɛɛl raar, ci cio̱k kɛɛl cɛ duɔth. Ɛ jɛ nɛn yɛn mɔ gua̱a̱th ɛmɛ. Nɔmɔ, cɛ rɔ la̱r rɛy wec ɛn wi̱ni. Mi cɛ ja̱l ɔ kiɛ cɛ wä kɛ ɣöö ŋäc kɔn rɛy nhial mi cɛ tëk riɛk, la guic jɛ ɣöö ci nɛy diaal cikɛ li̱w rɛydɛ. Kɛ ɣöö ca ŋäc jɛn ɣöö jɛn ɛ dee nyuur kiɛ ŋu mi dee tuɔɔk ɛn dɛɛr ɛmɔ. Duundɛ ɣöö jiɛth lɔc nath ɛlɔ̱ŋ mi naan cuɔt ɛ la̱t kɛ ɣöö ci rɛy nhial ci cio̱kɛ cikɛ pɛn kiɛ cikɛ duɔth wecɛ da̱a̱n ɛn jiɛn thi̱n. Kɛn i̱ ti te rɛy jɛ mi kɛn diaal, dee kɛ diɛɛr ɛlɔ̱ŋ. Gua̱th mɛ jɛn gua̱th da̱a̱n ɛn ci rɛy nhial ɛmɛ cɛ ben nyuur thi̱n. Rɛy nhial ɛmɛ ɛ World Food Program, la ni kɔn la ji̱ humanitarian ti la thop ni luäk kiɛ ti la kuan ɛ thop kɛ rɛy wi̱c kä South Sudan. Ɛ jɛ rɛy nhial da̱a̱n ɛn ci jiääk ɛn ɛmɛ mɛn ci na dee näk duundɛ ɣöö ci na cikɛ kɛn. Jɛn gua̱th da̱a̱n cɛ nyuur thi̱n ɛmɛ, jɛn cɛ nyuur rɛy pi̱i̱ni. Gua̱th cɛ nyuur rɛy pi̱i̱ni thi̱n ɛ jɛn kɛn ɛmɔ. Mi nyuur ɛ ko̱t kä baaŋ, dee na dee kɛ näk. Ci rɛy nhial ɛmɔ cɛ nyuur ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cikɛ mi nɛn yɛn ɛmɔni. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ rɛy wec kä Malakal, gua̱a̱th da̱a̱n ɛn ci rɛy nhial ɛmɔ ca jɛ wä jek thi̱n, kiɛ gua̱a̱th da̱a̱n cɛ wä nyuur thi̱n. Nɛmɛ ɛ jɛn cäŋ rɛwdɛ, kä ɣöö bi rɛy nhial bɛ jiääk, pan kä jɛ kiɛ pan jɛ ci rɛy nhial ɛ da̱a̱n cia nɛn cargo cɛ waŋ. Ni kɛ Jonglei State kɛ wädɛ kä Uror County, cia nɛn ɣöö ci na bä cikɛ kɛn rɛydɛ, ci na survive. Nɛmɛ jɛ rɛy nhial rɛwdɛ. Ɛmɛ kɔn kä rɛy nhial kɔn tin jäl rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ la cargo plane. Riwdiɛn ca lat rɛw lat kɛ ni kɛ jɛn ruɔ̱n 1946 tɔ̱tɔ̱. A lo̱ kɛ rɛy nhial ti ci dɔŋ, kɛ rɛy nhial lɔ cikɛ dɔŋ, go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö dee kumɛ South Sudan dee a duɔ̱ɔ̱r dee a lat kɛ kui̱diɛn kɛ ɣöö ci rɛy nhial ti cikɛ naath dee näk. Ŋäc kɔn ɛ tuɔɔk ni kä ruɔ̱n 2018, a ben kä ruɔ̱n 2019, ruɔ̱n 2022, 2021, 2022, 2023. A ben gua̱a̱th ɛmɛ cia ŋa̱c ɛn ɣöö ci rɛy nhial cikɛ naath näk rɛy wec kä South Sudan. Kä kɛn cargo ni ti̱ti̱, cargo plane. Tin kɔn jäl na kɛ kua state kuak lɛ jal kɛ kɛ kiɛ wi̱i̱ tin kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ ɛ jɛn rɛy nhial ɛ dɔ̱diɛn in pay riɛk pay jɛ jek. Duundɛ ɣöö ci naath cikɛ kɛn thi̱n kɛ ɣöö jɛn cɛ bi nyuur ɛ gɔaa, jɛn cɛ nyuur ɛ kɛ bapdɛ, cɛ nyuur kɛ cio̱kɛ kɛ ɣöö cio̱kɛ cikɛ töl ce̱tkɛ mɛn cia liŋ. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ da̱a̱n di liŋ kɛ riɛk da̱a̱n cuɔt ɛ la̱t rɛy wec kä South Sudan, duundɛ ɣöö ci naath cikɛ kɛn mi mɔ, mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn da̱a̱n di la̱r yɛn ɛmɛ ɛn ɣöö ci rɛy nhial ɛmɛ ci naath tin kɔn tin te rɛydɛ cikɛ kɛn kä cikɛ cop kɛ mal, lo̱ ca kɛ nyuur rɛy wec kä Malakal. Mɛn dee kɔn kä guic gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö bi na jal kɛ ri nhial bec ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö tɛmɛ ni ti ci kɛn ti. Ɛn ɣöö dee raan dee nyɔk jal kɛ ri nhial nyɔk. Duŋni ɣöö ti diaal kɛ nyin Kuɔth bec kɛ, ɛn ɣöö ɛ jɛn da̱a̱n ɛn di yɛ liŋ ɛn ɛmɛ kɛ riɛk da̱a̱n cuɔr ɛ la̱r rɛy wecin wi̱ni kɛ kui̱ ri nhial da̱a̱n ɛn ci dee yak kiɛ ci ciök kɛ cikɛ puɔ̱t gua̱a̱th da̱a̱n ɛn jiɛc rɔɔdɛ rɛy wec kä Maban kɛ wädɛ kä Greater Upper Nile kä Malakal kä cuɛ nyuur rɛy pi̱i̱ni. A gua a thil riɛk mi ciɛ jek nyuur kɛ bapdɛ cɛ nyuur kɛ ciök kɛ ciök kɛ cikɛ töl. A jɛ lɛ da̱a̱n di liŋ ɛn ɛmɛ ɛn bia tekɛ mal, bye bye.